Cɛ gɔaa, mi canɛ bak mal dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛɛth, ɛn dämandun Yɛɛr cä ben kɛ run waŋ ɛmɛ kä Europe, kä diɛw jɛ dee lɛr la ɣöö dɔ̱da thiaŋ kä America kɛnɛ Canada. Kä dɔ̱da cäŋ dɛr mi di̱i̱t kä Africa wä kä Asia. So lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ ner yɛ gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n, ner ɛ nɛy diaal tin lɛt bum kɛ kui̱ nuɔɔrä, jiɛc in bo̱r, kɛ nɛy la jiath SPLM-IO, kɛ nɛy ti lɛt kä social media. So lat lɛt kɔn mɛ lat mi di̱i̱t. So can te cooperation di̱i̱t kä can te lätdɛ, can te commitment. So ner ɛ yɛ kiɛ ji̱ ram kɛl i̱ ben i̱ lɔcdä tɛth ni welcome. Bä message bä kuɛn rɛy jam wanɛ. Kɛ ta̱a̱ lan bä kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kä dee kɔr gaŋ di. Kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛn tëëkɛ ka dhaŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n ɛn tämɛ. Inɔ. Ɛn bia luäk ci mɛ lɛ yɛn a luäk ni wen, bia share kä bia luäk kɛ bia comment kun la share kun bi yɛn ka lä thi̱n, kɛn ta̱a̱ dɔ̱diɛn ɛn gɔaa kä social media. Ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac ala kath nhiam. Bä ruac kɛ kui̱ kɛ min ci tuɔɔk. So rɔ dɔ̱ ka̱n cäŋ lar nin, cäŋ 22 walɛ kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Kath nhiam bä ruac thi̱n, bä ruac kɛ kui̱ bökni riac nhial kɛ wec mi cɔal i̱ Ulaŋ. Kiɛ payam tin i̱ bök kä Ulaŋ. So bɛ tɛm bä rit thi̱n. Bä ruac in dɔ̱diɛn bɛ nyɔk kɛ politician kɔn tin te kä Juba. Bɛ tɛm bä lar, mi bä lar kɛ. Kä go̱rɛ bia te liɛŋ thi̱n in nath la nuɔɔrä. Kath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kua guutdiɛn. Bɛ wä guut kɛ riɛn bä lar camp chairman tin te kä Ethiopia. Special camp chairman ti a thar pam wut mi cɔal Bol Both Gatluak. Inɔ. Wut mɛ bɛ lar duɔr bɛ kulɛ example mi bɛ go̱r gɔaa ni wä bia share ko bɛ camp chairman ti kɔ̱kiɛn ki ram go̱r wä bia future camp chairman bɛ liŋ ɛmɛ lat ɛmɛ. Inɔnɔ. Dɔ̱ bɛ wä ti gɔaa kɛ jɛ. So mi kua tuɔk mɛ nhiam. Ala kɔn nuɔrä. Mɛn banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ruac social media ni mɛ ɛ ko̱r ɛ rɛwdɛ mi ku ko̱r ɛn kulɛ tekɛ front ku ilɛ support. Inɔ ala nɛy diaal la bä social media ruac kɛ ti kɛ kui̱dun yɛn nuɔrä kä ɣöö bia tik. So cikɛ lan kui̱diɛn. Moc kɛn i̱ strategy ni ki caap tin dee yɛn tëk in te nhiam dee yɛn a guic kɛ jɛ kɛn ta̱a̱ in dɔ̱ dee am kɛ jɛ dee yɛn a ŋäc in ɣöö bi nɛmɛ bɛ te nɛnɛ. Ɛn tëëkɛ rɛw tëë lat ti tiɛɛtɛ. Ɛn mëëdan cɛ jiök mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi kɔn ka lat kɛ ŋɔak. Kä bi kɔn ka nɛn ci kɛn bia jɛny lat kɔn duɔ̱ɔ̱r kä banɛ nɛn bɔ jɛ ni lat kɛ ŋak nɛmɛ. So bi ram mi kueny rɔ kɛɛl thi̱n mi bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ mɛ gua̱l lat ɛ gula thuɔ̱k ram mɛ. Bɛ lat lɔcdɛ kä bɛ rɔɔdɛ tëëkɛ jɛ bɛ gɔaa kɛ jɛ. Bi nɛy ti thewä so bikɛ luth mi di̱i̱t bi kɛn jɛ kä ca la̱tkɛ. Inɔ. Nɛy diaal la ruac kä social media ti la gaat nuɔ̱ɔ̱r la ruac kä yɛn nuɔ̱ɔ̱r la ti caap ti ni la ti ti ni nɛnɛ duŋ liŋ kɔn rɔ ci kɔn ruac da̱a̱ liŋ so ci riɛk ɛmɛ cɛ dee ŋot nhiamdan täm ci thuk. Ko̱r tin diaal la lat kɛ social media in diaal kɛn caap ko̱r in diaal a wi̱c thilɛ mi dɔ̱diɛn. Tin lat kɛ yɛ wut yɔal Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ ran security. Ŋäcɛ ta̱a̱ dee ko̱r naŋ jɛ ni wä dee ko̱r naŋ dee ti la lat yɛ kɛn diaal kɛn start yin tin dee duɔr gɔaa kɛ. Tin lat kɛ yɛ bä wut yɔal Galuk Rat. Tin lat kɛ yɛ a guandan ni Isaac Gɔɔk kui̱ ruac. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti gɔw ti jɔc yɛ kɛn tin la ko̱r tɛɛr kɛ kɛ. Duŋ go̱o̱r kɔn ko̱r. Tin lat kɛ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin gaat tin ŋuɛ̈ni tin kɔ̱ŋ kɛn mɛn kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ ko̱o̱k kɔn canɛ cuɔ̱ŋ la nuɔɔrä. Canɛ ro̱o̱dan woc kɔn nɛn ti go̱o̱r näkdan ti kulɛ gath kɛ tëkdan. So duŋ läth kɔn kɛ lät. So dee jɔɔc ci rik diaal ti ci kɛn diaal bɛ. Lat rik ti mɛ nööŋ kɛ lɔ̱ŋ. Ɛ thil strategy ni köö ina nyuur. Ɛ la ko̱r ɛ liɛp kɛ yɔc ko̱r kulɛ ben yi nath ba kulɛ ben ko̱k ɛ la ŋɔac ni thi̱n kɛɛl. Gaar puɔ̱ny nath. So bä mi di̱i̱t bɛ ben in gua̱a̱m. Ɛn mëëdan tëëkɛ riɛt mëë lar yɛ kä ciɛ gua̱a̱ jɛny. Kɛ kɛn pɛth pay wä ti. Cɛ ben nyɔk riɛt cɛ ŋi̱i̱ni kɛ ni̱n pay ɣɔk pec ti kä ŋɔɔk. Cɛ jiök mëëdan kɛ pɛth ti cɛ wä wuni yɛn ji̱ Ulaŋ kɛ ji̱ Nathir gaat wä jɛ kudun kɛ ko̱r cia tɛɛr kɛ gaat. Gaat ci kɛn tɛɛr ko̱r kɛn mɛn gaat wä jɛ kudun kä wä kui̱ yiër kä wä te kä kui̱ mi kui̱ bunykä. Kä burɛ biey bikɛ wä nyuuth thi̱n ba wä gɔr ɔ buɔ̱ny. Yɔn ca gɔ̱a̱r piny dɔ̱ ba moc primary duel gɔ̱r kiɛn gɔ̱r kɛn thi̱n. So point dun yɛn ŋuan ti la ji̱ ko̱r bia lɔ duɔth wi̱i̱ni. Bia lɔ nyuun kɛn ja̱a̱k. Inɔ so nɔ bɛ luäk. Cu jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö nɛy tëë wä kɛm mëëdan ëë ca kɛm ëë ca wä yath piny cu ka nɛy tɔt. Cu ri̱w nath kɛɛliw nɛy ti ŋuan diɛ jɛ la raan ciakä bɛ loc ni ji̱ Wulaŋ bɛ loc ni ji̱ Nathir. Ca na nyɔk ciöt ɛ nɛy tëë kɔn ëë ku kɔl ɛ kɔak tin tekä Jubɛ. Especially gaat ciɛ läŋ tekä Jubɛ. Lam puɔ̱nyni wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t Gatruoth Ma̱a̱cni. Ta̱mɛ nɛy ti ŋuan kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ni wa bia luɔ̱ny jɔk. Thilɛ riɛk ala kum mɛn cɛ cop ɛn ta̱mɛ kä gua̱a̱ mɔc ɛ guäth ɛ tɔ̱ kɛp thilɛ mɛ bɛ lɛl i̱ ram go̱o̱r ɣöö bä kum mi go̱o̱r mal a luny ji̱ kum. Ci na luny jɔk. Ɣän cä ruac cä wee wuni yɛn nɛy ti ci loc jɔk tɔ. Cieŋ kɛl wä duɔ̱ɔ̱r wiaa tuɔɔk bik ja̱a̱ŋ bikɛ yɛn näk. Ja̱a̱ŋ ti yɛn kudiɛn mi ca bi dhal kɛ ko̱r ɛ White Army so bɛ jɔɔc bɛ yɛn wiaa te riɛk bi kɛn wiaa col yɛn nɛy ti kudiɛn tɔ. Ca lat yɛ. Mɛ cɛ jɔɔc ɛ ca wä lɔ pec ca jiö gaat wuɔcɛ kɛ. Ɛ gaat wuɔckɛ kä Wulaŋ kɛ nɛ ŋa̱t wuɔcɛ gaat kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ ben kɛ ko̱r kä cikɛ ni ben la pa̱nykiɛn bi ben kumɛ. Kɛ kumɛ ku gaat kɔn la cɔl ɛ tëëkɛ kumɛ lät mal thilɛ kumɛ gaat kɔn ce̱tkɛ jiök ti nyuur piny table kä mi mi̱th gua̱ndɛ kɛ rɛc. Kɛn kiɛ ri̱ŋ. Kɛ ci kɛn dee mɛ lueth kä ri̱ŋ camkɛ bi kɛn ku lip ni wä yɔc cɔ̱ɔ̱n ci kɛ dɔth thok ran bi raan yɔr piny bi kɛn ku dɔth kuany jɛn ta̱a̱n te gaat kɔn te Jubɛ. Ce̱tkɛ jiök ti tɔ̱ɔ̱c ka under table ram mi̱th kɛ ri̱ŋ kiɛ rɛc. Ku kɛn cɔw lɛ lip. So tekɛ piny table i̱ jiök ku ja̱a̱ŋ lɛ mi̱th yɔ mɛn ci ku lɛ pɛn ja̱a̱ŋ bi kɛn ku lɛ wä kuak piny mi thilɛ mi thuɔ̱k mi lɛt kɛn. Kɔn jiök kɔn ro̱o̱ can ro̱o̱dan woc kudiɛn wuni ɛ kɛ jäl kɛ ja̱liɛn. Tëë nɛy ti wäkɛ mi te kɔɔriɛn ti no̱o̱ŋ kɛ naaŋ. Tha̱a̱ŋ nath kɛn a thilɛ riɛk mi raan bä cɛ yio̱w nööŋ yio̱w la cam kɛ. Meth wi̱i̱ yio̱w mi yio̱w cam cɛ thuɔ̱k bi lɔcdu bɛ rɔɔdɛ mɛn köör rial ca tɛth kɛ lɔc ran cɛytan. Ram mi gua̱n tɛɛr ci duɔ̱ɔ̱r bä ka̱n kä jɛ. A jiɛn ɛ ku gɔ̱ndɔɔn kɔn lua̱ŋ ko̱r mëëdan ni wä la na Nuɛr cäŋ ci duundiɛn wä biɛm cikɛ na raan näk ɛn gua̱a̱m ci kɛn pi̱w math thi̱n ɛn gua̱a̱n cikɛ raan näk thi̱n. Kɛn jälɛ kɛ bɛlkiɛn ti wä kɛn ŋam dɔɔr. Ko̱m wä kɛ raan gua̱a̱m wä kɛn go̱r wä näk kɛ raan ci kɛn kuak bi cam. So the same nɔmɔ bä naturally jaathin. Raan mi cam mi duundɛ kɛ ji̱n ɛ gua̱n tɛɛru ci gua̱n tɛɛru ci tɛɛru ci bi luäŋ. Ko̱n gua̱a̱k kä mi ji̱ duɔ̱ɔ̱r thi̱n cɛ bi thil riɛt kɛl mi bɛ ŋäc yɛ ji̱n pɛɛl ni yɛ kɛn ɣöö ji̱n lät ni ŋu. Ko̱ bia dhil ruac cɛ wä muɔ̱n ji̱ duɔ̱ɔ̱r ci thil mi käm lɛr jɛ. So ca kɔn däk yio̱w nööŋ kɛ yio̱w liŋ nɔ ɛ lam puɔc ɛ raanda ɛ wut cɔal lam böth raanda, I mean lam böth ɛ raanda ɛ wut cɔal ŋa̱t ɛ Gatruoth Mac ɛ raanda ɛ wut cɔal Kɔaŋ Cuɛr Alɛ raanda ɛ mi cɛ kɔn kam yio̱w can yio̱w nhɔk kä gatdan ɛ tɛn mɛnɛ kɛ wa̱a̱ tɛn a raar lɛl kɛ na yɔc riey nhial jiɛn wee na bök bikɛ biɛt liɛk ci kɛ rik mɛn kual lar kɛ cär kɛ jiök ti te piny table kɛ mi mi̱th gua̱ndɛ kɛ ɣöö ci kɛn dee mɛn ben ɛ bikɛ ben mi̱th wi̱i̱ thi̱i̱ni kɛ mɛn te gua̱ndɛ thi̱n mi kɛ jiök ti ŋäc ŋɔak dee kɛn ŋa̱c bi gua̱n kua̱n kɛ näk. Bi kɛn ku lim ni wä yɔ fɔr dak ci pɛn thok ran kɛn ɛ cɔ̱ɔ̱n ci thil use kä raan bɛ ku lɛ yuɔr kä bi kɛn ku lɛ wä cam. La rɛy nhial jiɛn kudiɛn wa gaat bök bikɛ biɛt ɛ lik ɛ cäŋ ram dee mɛ pɛl kä social media dee lar nɔmɔ cɛ condemn thilɛ ji̱. Kɛ run bi nyɔk guur kɛ yio̱w nɛmɛ ri nhial wee cɛ pan cɛ warɛgak nɛn mi ca gɔɔr diɛ gɔɔr wut yɔal ci bi rɔn bol mɛ mɛ ci yɔ̱ŋ kɛ daar kä USA. Kɛ ca gɔr kä Naath International Radio ɛ jɛn gɔɔr kɛ thok nuɔɔrä. Cɛ lar ɛn ɣöö dee kulɛ kɛn ca wi̱i̱ bäkdɛ kä kɛ kɛn cuäär in ci wä la yɛn cuäär jaap bɛ nɔmɔ mi ci kɔn lɛl kɔn ciɛ lɛŋ i̱ kɔn moc kɛ pek kɔn. So bɛ jɔɔc banɛ cuuc kööl a cuäär bäkɛ ji̱dun bikɛ ŋɔak näk bikɛ ɣɔk kual bikɛ biaap in pal ɣöö tekɛ ji̱dun dee kulɛ kɛn ya wec bäkdɛ. So nɔmɔ mi ji̱n gui̱i̱c jɛ riɛn mi jiääk. Cɔl a nuɔɔri cuäär kä ŋɔɔk tëë kɔn tëë kuk ɣɔk lɛ bi naŋ kuk la ŋuuni. Ɛ näk ɛ cuäär bä kɛ bikɛ na cukɛ na bi näk kä cukɛ ɣɔk naŋ. Kä näk kɛn i̱ kɛn the same ji̱ ka̱a̱ŋ tikä. Mëë cikɛ na bi näk kä cikɛ ɣɔk naŋ ɛ cäŋ ɛ kum ɛ pal rɛy nhial tëë kum mi ci ɣɔn kɛ lat i̱ luɔc ɣɔk nuɔɔri jɔk bi kɛn bi duundɛ ku la dal. Thilɛ jɛ. Cam bä ca dee mi lar dee i̱ dee jak rɛy nhial wa bök bi ɣɔk ku lɔ luny jɔk cɛ dee tuɔɔk. Kɛn tɛmɛ jɔc ɛ nɛy tëë kɔn jiɛn tëë la nuɔɔr wä mëë ca lät ɛ wä kɛn col ɛn thil ram ya näk ni ɣöö ya ɣɔɔkiɛn naŋ ya duac mac mi yɛ kɛn dee raan dhil wä dee i̱ duun mɛn ca lät i̱ ji̱ mi jiɛɛk dee i̱ wä revenge mi kɛn kum wä. Ɛ kɛn ɛ nyin ku luɔc jɔk. Dee i̱ ŋa̱c i̱ thil kum bä duundä wä nyɔk nööŋni kɛ ta̱a̱ i̱ ca naŋ kɛ jɛ. So mi ci wä dee raan päl ci dee päl kɛ gua̱n tɛ̈r dee i̱ dhil näk kä dee i̱ kuak tin i̱ jek dee i̱ kɛ ka̱n kɛ gua̱a̱k kuak ni wä tëë kɔn. Ɛn tämɛ i̱ kum ɛ ɣöö kɛ riɛm nhial kɛ diaal kɛ nɛɛkɛ kɛ piny ba na bɛ näk. Cɛ ɣöö kɛ ŋɔɔk kɛɛl. Jäl ŋɔɔk piny ɛ di ca di wä ruk kɛ ka̱a̱k ni a moc kɛ dey i̱ wa kɛn ŋɔɔk ti ti ɛ ŋuɛn ŋɔɔk te ni ɛ ka̱a̱k ni. Riɛm nhial ya nhial ŋɔɔk tekɛ kɛ gen cim te kɛ kɛn militia ni ŋɔɔk tin ti wi̱c gua̱a̱k ɣɔɔ. Tekɛ riɛm nhial i̱ ci riɛm nhial i̱ ben kɛ nhiam bä kɛn a bi nɛy ti kul wee mi bä kɛ ground force. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn nyuuth ɛ ram mi tekɛ kumɛ Junub Sudan mi nuäär mi lar ɛ kumɛ Junub Sudan tëë thuɔ̱k lätdɛ. Ci rɛ jiök mi nyuur mi te tɔ̱ɔ̱c kɛ piny table mi lip cua pɛn thoran. Thilɛ thuɔ̱k mi lätdɛ ɛŋ kɛl. Inɔ. Köth thil i̱ mi laari. Kä nakä nɛɛku ti nyuur kä liip ni lia̱a̱diɛn yɔ mi lia̱a̱diɛn min mi a wee na köök bi köök na kɛl köök mi wi̱i̱ köök lo̱k ba i̱ moc kɛ riɛk. Mɛn dee kɔn kulɛ lat hath nɛy ti naath ti ŋäc jɛ mɛn lat kɛ kɔn go̱r ni näk dan kɛ nɛy ti. So ci kɔn ruacdiɛn dee liŋ. Ci kɔn yio̱o̱kiɛn dee accept. Ɛ cäŋ mi̱th i̱ lɛw dɔɔr cɛ gɔɔk dee cam ni kɛ lɛw tɔ̱tɔ̱. Ci dee nhɔk ni wä bi rial ka̱n kä ram mi tekɛ Jubɛ. Mi la influence. So nɔmɔ mi can mi cɛ wä mal wä lɔcdan ta̱m mi cɛ wä lɔcdan kɛ guaydan ruac kɔn kɛ jɛ. Ci ja̱a̱ŋ dee ŋuɔ̱t ɛn ta̱m mɛ la lät kɛn ti lät kɛn kɛ tɔ. Ci ko̱r ci cuɔ̱ŋ. Mi thil ni mal kä Jubɛ kä thil ja̱ŋ dee ti jiɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dee thok dee wee biw ti mi lat. Ko̱r dee nuɔ̱ɔ̱r cuɔ̱ŋ la nuɔ̱ɔ̱rä dee ja̱a̱ŋ cuɔ̱ŋ la ja̱a̱ŋ kɛ nɛɛkiɛn tɔ̱ kɛɛl ti ci nhɔk tɔ̱ bi te kɛɛl kɛ. Kä kɛn gaat ti te Jubä dee pɛn dee duɔ̱ɔ̱r riɛt kɛ köö mi cikɛ thil naath ti ku kɛn kɛ influence ca influence diɛn liŋ. Thilɛ dup ti nak kɛ naath thilɛ start ti yin lät kɛn ti bin cop tin la naath a jiɛk la tekɛ käk. So dee gaat dee pɛn. Dee tha̱a̱ŋ dee ri̱ŋ dɔɔr dee tha̱a̱ŋ dee dee lath thi̱ji̱n tin lo̱k jiɛn gua̱a̱ mi̱eth ci ja̱a̱ŋ kɛ dee nhɔk i̱ tekɛ wi̱i̱ tuɔɔk kɛɛl kä thil mi lät kɛn mɛ nhöökɛ ɛ ɣöö näk kɛ nuɔɔrä. Tuel kɛ na kɛ kac bikɛ na jiök ci nɛmɛ tɛɛni pɛl kɛ na ba na nööŋ kä ŋa̱t i̱ yɔ wa duɔ̱ɔ̱r la̱t ba ri beny kulɛ bi la̱t nɛy ti puɔ̱ny nath thi̱n ca nööŋ rɛɛk kɛ kɛn. Ci kɛn kɛ thiec. So tɔ̱tɔ̱ ji̱n ku kɛn lɛ jiäk yio̱w ɣɔn tämɛ kä kɛn muɔckɛ kɛ position ni nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n tɔ̱ kɛ. Ɛn bɛ la̱t yɛn Nuäri in general ala bombardment mɛ. Ciɛ niw köö mi la̱t kɛn wän ŋäc kɔn. Ciɛ niw. Kɔn cieŋ kɔn i̱ ɣöö ba kɔn bök. Kä bi kɔn a ŋäc ɛ gɔaa ni ɣöö mi ci kɔn duɔɔr la̱t kä ja̱a̱ŋ. Cɛ bi kɛn ci rɛy nhial bä. Kä cɛ bi kɛn ci dec mi la dec Junub Sudan cɛ bi kɛn cɛ bä bɛ kɔn bi näk. Cɛ bi kɛn ci gatdan mi Nuäär cɛ bä kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl bɛ kɔn bi näk. So köö banɛ kulɛ guic ɛn ɣöö ti̱ti̱ go̱o̱r kɛ revenge. Ca Nuäär mi jäl kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ca bi päl. Mi ca jek ba näk. Ca Nuäär mi jäl kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl ca ruacdɛ bi liŋ köö nääk mi enemy. Ɛ enemy dan mi go̱o̱r näk dan. So thil duɔ̱ɔ̱p banɛ liŋɛ. Ɛ cäŋ kua guur ti kui̱ ja̱a̱n ɛmɔ. So bi rɔɔdu kek jɛ mi ti kui̱c ɛmɛ mi lo̱k ci rɔ luaŋ kek ɛ wer kui̱dɛ bia nyuur kɛ la ja̱a̱ŋ. Bi nɛy la ja̱a̱ŋ bi nyuur la ja̱a̱ŋ bi Nuäär ti Nuäär bi nyuur la Nuäär i̱ kɔk. A yɔn ca tëë riɛk mi jiäk nɛy ti la ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ kɛ wä moc tuɔ̱k duɔ̱ɔ̱r ba päl wä na̱a̱k kɛ gua̱a̱m ɛ köök ɛ nɛɛkiɛn. Thilɛ Nuäär bi wi̱i̱ a yuth. Nɔmɔ mi wee wä lɔcdan kɔn Nuäärɛ banɛ la lät. So jɛn bi kula solution bi kɔn gɔw wä jɛ mɔ. Cu mi ŋot kɔn dɔ̱dɔr la te kɔn kɛ maar kɛt kɛn mi rɔm kɔn thi̱n nɛmɛ gatda te nɛmɛ nɛ nɛy ti wath la ley kɛ buɔth. So thilɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ achieve ɛn kɛl kɛ bi achieve mɛn dan ba ja bi na duɔl tɛ bi raan wä yat tɛ yɔr däman kɛ ba mɛn ca la̱t ba nyɔk moc kɛ plan mi bi dak. Mi di̱t ni jɛn kä jɛ. Nɔmɔ dee lar yɛ. Ala dee jiö malec. So ŋot ɛ bä cua car ɛ gɔaa ni ba jɛ riey nhial kärɔaadɛ. Gaat wuɔcɛ kɛ. Köön tämɛ dɔ̱ lat tha̱a̱ŋ nath thiaŋ kä media nɛ cɛ wä bo̱k ni gua̱a̱n ti ŋuɛ̈ni thi̱n. Gɔaa bä duundɛ ɣöö cua gaat cua kɛ päl. Wuɔcɛ gaat. Ŋuɔt ɛ bä wuɔcɛ gaat. Wuɔcɛ gaat ɛ wänɛ kä Nathir naŋ kɛn kui̱ yiëër kä wä burɛ biɛy. Kɛ bikɛ ben kɛ heavy attack kɛ piny. So mi wä yɛn ko̱r yɛn luaŋ kɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱dun dɔ̱ bi Kuoth yɛ luaŋ mi wä yɛn a nääk ɛ bikɛ gaat bi kɛn kɛ bök bikɛ yɛ päl yɛn ŋuɛ̈ni bi riey nhial wä mi wëë gaat go̱r gua̱n thi̱n gaat ɛ tɔ̱ thi̱n ji̱ rɔm ni bɛ wä bök kɛn ɣɔk kɛɛl. Bɛ destruction bɛ nɛy tɔ̱ kulɛ wä col thi̱n. Kɛ kɛn bäkɛ ni kɛ ŋɔk lual yak ca näk ɛlɔ̱ŋ ca näk mɛ gaat mɛ ŋut so ba wä näk ni kɛn gaat nuɔɔrä kɛn ŋa̱t ni kiɛn kɛɛl. Inɔ. Nɔmɔ jaathin go̱o̱rɛ jɛ bia ŋot bia gaat bia woc kä bia cuɔ̱ŋ bum kɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ti yɛn kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö na bikɛ ben kɛ piny. Mi dɔ̱ɔ̱k kɛn kɛ ni cop. So nɔmɔ dee lar yɛ kui̱ bombardment wiaa mi rial ni rɔɔdun kä thilɛ ŋu rɛy nhial bi na yiëth kɛ jɛ mi ciaari cak rial kɛ bia yiëth thilɛ luɔt. La jäl nhial in thɔŋɔ. La Kuoth dhɛɛk wiaa yor gua̱a̱ yor kɛ thi̱n, but mɛn di̱i̱t ɣöö bia rom ŋa̱t iyɔ mi cɛ kɛn ala ɣöö cɛ kɛn ben kɛ piny. Kä cia gaat woc so bia kɛ nyɔk gɔal. Bia nɛy ka̱t ka̱t ya näk rɛy nhial bia kɛ nyɔk cuɔl bia rɔ moc wec kɛɛl kɛ ɣöö kɛn ja̱ŋ thiek yɛ thil ja̱ŋ dɔ̱ŋ ba pek na ɣöö ɛ ja̱ŋ. Ram thiek yɛ mɔ mi ja̱ŋ bia dhil wäk jɛ bia go̱r yɔn cia raan jek thilɛ ɣɔk bia puɔ̱ny ran näk. Ban te thi̱n nɔmɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi kɛn luɔc jɔk ɛn ja̱ŋ ɛmɛ lät kɛn. Bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö jiɛk. Inɔ kɛ kumɛ mɛmɛ ci kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn ku kɛn wiɛl wiaa yuth kɛ kuakiɛn diaal yɛ wa ram ci duer lat wa go̱r kɛ riath nhial. Kɛ ja̱a̱ŋ te thi̱n. Kɛn jiök te piny table la gaat kɔn thilɛ kɛ boc mi lat mi dee kɛn mɛ lat. Kɛ jɛn ɛ lar yɛ cɛŋ ɛn ɣöö ɛn lat ti diaal kua lat ti kum thilɛ mi kua celebrate, thilɛ mi kua enjoy. Mëë dan i̱ na kac nhial i̱ ca wur yal Tut Kɛw Gatluak Kuany i̱ mal ben te nɛmɛ ni ŋa̱r na ji̱ social media. Cua guɛl na cä wee wunɛ Tut Kɛw nööŋ jɛ kööp bɛ tëë mi bɛ la̱t dɔ̱ bɛ la̱t ni mɛn bi kɔn kul näk kä raan bi kɔn ŋɛth di mëë dan i̱ yiëë na jalap tëë dɔɔr kɛnɛ tëë kɛɛl jalap. Wec jalap mi näk na. Jiɛn ɛ jalap yɛ ben nyɔŋ ja̱a̱ŋ jac mëë ja̱a̱ŋ lɔ ben tëë duɔɔr ɛ kɔn ci kɔn lɔ kac dɔɔr yɛ duɔth kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Cɛ lɔ duɔth wi̱i̱ kuan nakä na dɔɔr in thɔŋ. So jɛn go̱o̱r ni business ɛ duuni ɣöö mɛn cɛ kulɛ rial ɛ köö pɛlɛ. Ŋäc ideology jalap ni ɣöö raan kɛɛliw la moc kɛ mi̱eth yɛŋ bi näk run. Köö jɛn cap jalap ni jalap moc ji̱ kuan kä dee ji̱n ɛ näk bä. So jɔc ni ɣöö cɛ yio̱w cɛ kɛ yio̱w jakä lɔr tetdɛ yɔ mi ben dhɔrɔ kɛ cui̱t ben i̱ moc rial ci nuäär wi̱cdi̱n wee mɛ moc na kuan ɔ dɔɔr nhɔk na cɛ nhɔk ni na ŋäc jɛ yio̱w tin ben tin kool jek leny kɛn yio̱w tin thopɛ. Pɛlɛ ni na kä jɛ lat lɛt kä bɛ na siath bɛ kum bɛ däk ci mɛ yɛ kum a yɛ wä däk yɛ ji̱ diaal luɔc jɔk kɛn jɛn kuän i̱ dan i̱ kool dɛɛk na. Inɔnɔ cua guɛl na thi̱n. Mëë lɛl na lɛl cɛ ŋi̱i̱c ca wut yal Bol Mel ca lɛl ni ni̱n ti pay wäti mëë pay Bol Mel woc na lɛl in gua̱a̱m rɛw na lɛl ŋa̱n ni cɛ na jiök wunɛ duni ɣöö kua celebrate gɔaa. But then cɛn guic i̱ jɛn solution. Bɛ ŋot ba kɔn bök. Cɛ lat ɛnɔ mi tëë ram mi ci video dee guic ni̱n ti pay wäti dee ɛ jek. Inɔ cɛ lat bä kɛ cäŋ 13 kɛ jɛn pay ɛmɛ kä pay 11. Cɛ lar Bol Mel ci jɛ la solution ɛ wuɔcdɛ kä ŋa̱tdɛ kä kɔŋ ram bök na mɛ näk na ɛ Salva Kiir Mayardit nɛ diaal ti ku Salva Kiir a jiöŋ ran wä lɛl nɛ mɛn cäŋ ci ran car bä kä cɛ lar ba lɛl kä ci Salva ɛ wä lar ca bi lɛl dee ɛ pak kɛn car. But even though ci decide ram bi ɣä implement ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ mɛn carɛ jɛn bɛ lar wiaa lɛl jɛn ɛn kä lɛl jɛn in kɛ ɣöö mi car ɣöö mi cɛ ɣä mat kɛ mɛn te lɔɔcdɛ bɛ cu jɔl ɛn. Inɔ ram mi näk kɔn ɛ Salva cikɛ kɛnɛ diaal tɔn. Cikɛ kɛnɛ diaal tɔ. Cäŋ ca raan wuɔckɛ. So bi kɔn ŋa̱c ŋo̱o̱ lia̱a̱dan mi ka̱n wec Salva Kiir Mayardit ŋo̱o̱ lia̱a̱dan thi̱n mɛn dɔ̱diɛn in bia nyɔk ŋäcni. Ala lia̱a̱dan mi ca gɔ̱a̱r kä ŋuɔ̱t ɛ kɛn. Kɛn kɛ lɔwdiɛn i̱ ca lɔw ni lɔw, their 71 whatever law they write down that was written by Garang de Mabior. Ti ca gɔr ɛ Garang. So kɛn tɔ̱tɔ̱ 32 lɔw kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛ kɔn tɔ̱. Mi jɔc i̱ mi ben mi ci ja̱ŋ dɔ̱diɛn ben bä ɛ path ni tamɛ la kɔm ŋuɔ̱t dee kam ni jɛ constitution i̱ a lɛl dee kɔn the same. Ala South Sudan ɛn mɛn bi kɔn jaak lɔr. Ba ɣöö mi kä ruëëc ni Nuäär kä bi raan Equatoria bɛ ruëëc. So kɛn do̱ da̱a̱r ɔ tɔ̱ banɛ ku luaar kä kä tɔ̱. Kɛ ɣöö thil mi bi kɛn lɛl kɔn. Thilɛ kɔn tɛr kɛ kɛ. Cu mi wä ja̱ŋ thi̱n. Ɛn ja̱ŋ bi wä ba nyɔk ɛ guɛl constitution i̱ dan i̱ ca mi ca lat ɛ Gäräŋ. Bɛ kɔn nyɔk ɛ lät ni jiɛk. Kɛ lat jiɛk mɛ. Inɔnɔ. Köön te capdan ca jiɛk ɛ Nuääri la ka dak ɛ yio̱w cɛ jɔɔc ɛ cap mi ba use ɛ juɔ̱ɔ̱r ti ŋuan. Kö anytime ba yio̱w ŋuan kä ba kamdan ba däk kä politics, so ba kɔn bi ciaŋ jiɛk cu ben. Mëë dan kä nɛy ti ci kula jiök ti nyuur piny table tin tamɛ tekɛ ni kɔmnikiɛn ti tekɛ boc thi̱n. But kɛ kui̱diɛn ŋɔak cɛ ŋi̱thkädiɛn cua kamkiɛn da̱a̱k, cua kamkiɛn da̱a̱k kä rɔ cu yu däk piny ɛn tamɛ ca yu woc kä kɔmni ca lath kä useless thing cikɛ yu thil boc raan laar duɔ̱ɔ̱r ba lath nyi kä thi̱ji̱n. Kä mëë dan cakɛ dee yiɛn kä majority kä kumɛ. Cikɛ thil luɔt ɛn tɛ̈ kɛn gaat kɔn. Inɔ ku nyuur baŋ la nɛy ti ci thil ni gua̱a̱ coth kɛ jɛ mɛ bar kä ro̱diɛn kɛ jɛ. Kɛn ɣöö thil gua̱a̱ wä raan thi̱n dee raan kuän wä jek thi̱n. So jɛn ku kɛn gaŋ Jubɛ. Ɛ jɛn lat ɛ ki politician kɔn te kä Jubɛ. So jɛn tha̱a̱ŋdɛ lat yɛ mɔ nhial gua̱a̱ mi cɛ mat kɛn agenda mi la politician Jubɛ. Thilɛ mi bi kɛn luäŋ kɔn. Kä politician i̱ Jubɛ thilɛ mi lät kɛn ɛ gɛr ɣöö jek ku kɛn go̱o̱r kuan. Ci kɛn lɛ go̱o̱r ɣöö dee raan ruec bä bi raan tekɛ history. Go̱o̱r kɛn in kuan kä rɔaadɛ kä ɣöö bi gaat kä bikɛ te gua̱a̱k gɔ̱r kɛ thi̱n bä kuandiɛn luäŋ inɔ. Ɛ jɛn gaŋ kä South Sudan. Cikɛ thil cɔc. Kä ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ jiɛk already kä Nuɔɔrä. Ɛ cäŋ lɛ raan jiɛk ɛ päl bä. So jɔc ɛ jiɛk tëë wal cakɛ pa̱r wi̱i̱ ɣöö nɛy ti ŋuan näk. Ku kɛ rep nikɛ. Nɔmɔ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. So let us stay away from them. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ survive. Canɛ rɔɔdan woc kä kɛ. Kä jäl kɛ ja̱a̱liɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Riɛt ɛn dee lar camp chairman la riɛt ɛn dee diɔɔdiɛn mɛn guudiɛn. So kɛn camp chairman, kɛn nɛy ti kula thok ni kä kɔn kä kɛmni, especially kä Ethiopia kɛn guäth kɔ̱kiɛn. So mi ca i̱ kuany la camp chairman bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n interpreter. Ɛ jɛn ji̱n la the eyes of refugee community. Inɔ ɛ ji̱n waŋdiɛn kä ji̱ la luc thɔkdiɛn. So köö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn ni te kɛmni ɛ la camp chairman bi yɛn a kuany la ram mi gɔaa. Ram mi fear kä corruption. Ram mi ci ma ram mi thil kuak. Mi ci ma can. Kɛn ɛ can mi gɔaa mi ci ma cuɛr köö ɛn can bä thil mi yɛrɛ. Dee ji̱n can but ci ji̱n cuɛr. But tëëkɛ ram mi can mi ɛ ŋɔak jiɛk ti kualɛ dee a cuɛr. Ram mi cuɛr cua kuany la camp chairman. Cua ram bä kɛ bendɛ la wee camp chairman naŋ yio̱w bɛ wä ka̱m bäny ba kulɛ wä nööŋ bäny coordinator kɛ yio̱w ti yɛ wä thup kä ka̱n nhɔk nuɔɔrä cua nhɔk yɛ nuɔɔrä. Bia coordinator jiök ram mi ci nɛ go̱r. Inɔnɔ köö ram mi jiɛn mi wä kuäär kɔk yio̱w mi lo̱kɛ community. So ram mɔ tëëkɛ mi lätɛ ɛ businessman. Wëë kuäär kɔk ni kɛ ɣöö bɛ ŋɔak ben jek thi̱n bɛ yio̱w tëë kɔkä bɛ kɛ luɔc jɔk köön ɣöö bi ruëc nhiam nath ɣöö bi ji̱n leader ci lightest. Ci very simple. It is very heavy. Ɛ lat mi thiɛk thiɛk. Ɛ lat mi thiɛk thiɛk. Ci lat mi di ku mek rɔ bi yio̱w ku naŋ bia la kuäär. Ram mi naŋ yio̱w mi wä kuäär gup kɛ yio̱w kɛ ɣöö bɛ jek. So ram mɔ raan business kä cɛ kuäär cɛ ben luäŋ. La ben tëë kɛ ɣöö bɛ yio̱w tëë kɔn luɔc jɔk bɛ tijari lat kɛ kuäär mɛ bɛ ŋa̱a̱ bɛ na naŋ kä ɣöö bi na tëë rik ɔ bɛ kuak na mac. Kä bi na cu kac na nhial. Bɛ ram min ti nhiam bɛ cu bɛ na guɔk yio̱w gäth ni dee na wä göny thi̱n so bi na tek rik. Kɛ ɣöö bi na tek ɣöö go̱o̱r kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kä ya cuɔ̱ɔ̱ŋ jiäk bath cuɔ̱ɔ̱ŋ yio̱w kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛɛk ca yio̱w lɛɛt kɛ na tɔ. So ɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn kɛ affect bi na jiɛɛk. Inɔ. Bɛ na mac kä gaŋ gaŋ rɔ piny kɛ yio̱w. Example wut mi cɔal i̱ Bol Bo̱o̱th Gatluak kä kɛm Kulɛ Wan kä Tɛɛr Ki̱di kɛm kä Kulɛ Wan. So wut ɛmɛ mëëdan, cɛ kɔn, cɛ fail kä election. Cɛ ɣɔn ɛn ɣöö daa kuäär ca na nominate ɛ nuɔɔrä ta̱a̱ thi̱n ɛn ta̱a̱ mɔ ka̱n ben ro̱o̱l ɛmɛ ca na nominate ca nɛy diaal i̱ ca kuany kɛ ɣöö la ram a nööŋ thok duëël in ŋak ɛmɛ jɛn bia ŋa̱t ɛmɔ. Ca gat gua̱n yɔal ben yɔl ca kuany ɛ ciɛ rɛŋ ca puɔ̱nydɛ lo̱k kɛ ɣöö ca guic cɛ camp chairman cɛ dee luäŋ jɛn uneducated kɛnɛ gɔ̱a̱r. Jɛn bä guic jɛ la ɣöö jɛn lɛt ɛ la thil lɔc. Kä lɛt i̱ ci cɛ kɔn tekɛ mental problem ëëdan cɛ kɔn yɔ̱ŋ kudun la recover. Cua guic ɛn ɣöö lat ɛmɔ lat ɛ thiɛk thiɛk cɛ nɛy ti nuɔɔr kä ŋuan. Ciɛ bi wä luaŋ ruec run bi yɔ̱ŋ lɔ bɛ rɔɔdɛ wä rep bɛ wä te rik. Cua ɣer thi̱n ca jiö ciɛ dee luaŋ lat ɛmɛ cɛ gɔaa dee ilɛ go̱r ti nyuɔn nyuɔn cɛ zun alɛ dee ilɛ kɔn tuɔk thi̱n kɛ ɣöö ji̱n cäŋ community kɛ rɔ min jiɛ bi ji̱n ɛ kuäär. Community dan kɔn ciɛ rɛŋ ciɛ rɛŋ diaal ɛ lo̱k. Cua wut yal ben yɔl cua nööŋ nɛ diaal mi ŋa̱c kɛ te ka ability kɛ ɣöö dee a camp chairman. Mëë cɛ ŋa̱c a ram mɔ nööŋ cu cap cap cu cuäär diaal ɛ ti wi̱c cu lim ku kɛn kɔr kɔr wec la däk ɛ wäär. Kɛn cuäär kɛɛl jälɛ kɛ kɛɛl. Inɔ cɛ kɛ moc kɛ yio̱w cɛ mundɛ mi tɔt mi tekä Mazuria kɛ ɣöö citizen. Cɛ mundɛ cɛ kɔak. Cɛ jiaarɛ cɛ kɛ gup kɛ yio̱w. Ca ku jiök cap lan mi bi jiɛɛk ram mɔ ku la wi̱i̱ yɔɔt duel wal. Yɔɔt ɛ kɔr kɔn ti wi̱i̱ duel wal institution diaal ya ku lat ŋa̱t ɛ däk ɛ wäär. Kɛnɛ na kɛɛl ti ŋuan group di̱i̱t group cuäär diaal ti ji̱ kɛm. So cu te thi̱n la na wä kui̱c ɛmɔ mɛ mëë ci duɔ̱ɔ̱r na dhal cu ben nɛy ti kɔ ya moc yio̱w kɛn bi lar ɣöö ji̱n camp chairman cia weeks. So ba i̱ woc. Ɛn cua raan woc kä cu kɛn lar mi ca raan woc bä thil ram dɔ̱ŋ ba nööŋ ko̱ ŋot tɛm ba nööŋ ni raan ciɛ rɛŋ kä ba nööŋ ram ci rɔ kɔn cuŋ kä election mi fail i̱ jiɛn mëëdan. Ca ram dɔ̱ŋ mi niw ca go̱r mi la nyoon ɣöö cam ya lat ɛ teny. Cua wur yal Bol Bo̱o̱th cua jɛ raan ciɛ rɛŋ ëë ci rɔ cuŋ mëëdan ëë ci kulɛ pel nhiam nuɔɔrä diaal cua lɛl la camp chairman kɛn duɔɔm ɛ ko̱ ci yio̱w thop. So ɛn te riɛk mi tuɔɔkä jɛ riɛk mi di̱i̱t. Kɛ mëë dan la lɛt kɛ tëë lɛt ni wal ni mëë kɛn ben kɛm chairman la tëë la cur thakä kɛɛl ni tin path kɛ naath tin nɛy ti naŋ bel kä host community tin dɔ̱ tekä lar ni nɛy tekä Akobo ni nɛy tin ni kööl na kɔni wi̱ni bi defend ben kä bi cual kööt bi naŋ. So kä nɛy tɔ̱ jɛ la lat mëë la lɛt mɔ la tëë kɛn kɛɛl ni tɔ̱tɔ̱ bɛ te thi̱n la cur thäi ben ruɔ̱ɔ̱n mi ci mi jɔɔc te ram ci wä kɛm chairman bɛ wä lim gan ma gaat kä wa lɛt kä kɛɛl bɛ wä nyuur kɛɛl ɛn guam gɛɛt kɛ nuɔɔr thi̱n. Inɔ lat ɛn dɔ̱diɛn kä jɛ la jɛn ɣöö mi ci jɔɔc cɛ kɛn kä kɛɛl. Bɛ diɛl kɔr kɔar tëë la wee a kɔak kɔr kɔar. Lo̱k kum ɣöö da̱a̱kä kä ta̱a̱ mɔ cɛ latrine ŋuan yɛ kɛ lat la latrine ma lat ɛ yɔc latrine jiɛk ba dak bi bɛ ilɛ latrine dɔ̱ŋ. Kua kɔr kɔar la kɔak ji̱ latrine kɔk kɛn kɛ no̱o̱ŋ kɛn kɛ buny ku buny kɛ la lät thar fam yɔl manaria. So la ka naŋ ɛ wäär kɛ lo̱k UN wä naŋ kɛ rɛɛk. Ɛn nɔmɔ cua lat ɛ bɔ la na rɔm ɛ buny ɛ diɛl ri yɔɔ bɛ i̱ bin jiö mi tëëkɛ kɔr kɔar go̱o̱r kɔŋdiɛn bɛ i̱ naŋ yɔɔ wäär bɛ na bɛ naŋ wäär bɛ kɛ nöŋ buny ba ŋɔak kɔk. So ram mɔ cuɛr mi wa guic. Thilɛ ability kä how to interpret, thilɛ thok mi ŋäcɛ. Kui̱ thok buny, kui̱ thok liŋ li̱nh, ŋäcɛ ni thok nuɔɔrä. Thilɛ ruac mi gɔaa bä kɛ thok nuɔɔrä mi dee lat bä lɔc nath. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ weakness point kä jɛ. Mëë ben kuäär mɔ ɛ kuäär kɔk yio̱w, cɛ ben ram mi cɛ ci ben tekä kɛ kööc mëëdan cɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛn, kɛn diɛl tɔ̱tɔ̱, diɛl cuäär tɔ̱tɔ̱. Ɛn te ci riɛk nuɔɔri cɛ rɔɔdɛ rep kɛ jɛ ca cuɛr ɛn di̱i̱t ɛn ci nuɔɔri ku thɛr kɛ tha̱r jiɛk. Cɛ rɔ kɔn nɛk na Pagak muɔc yio̱w kɛn ji̱ Pagak tin lɛl. Köö thil lɔc cɛ cu thiac pek ɛ gua̱a̱c yio̱w jek thi̱n bɛ rɔ yuɔth thi̱n. Cɛ tëk nuɔɔri cɛ lɛ guic yɛ tëk. Cɛ lɛ guic bä mi Kuoth nööŋ kɛ mɛ cɛ dee jek ɔ mɛ rɛy tëëkädɛ. Dee ku lɛr ɛ gɔaa bä köö dee rɔ ŋiɛc köö iruun dee kuäär dee diɛn nyɔk jek. So cɛ cu lɛl ɛ la ɔ jɛn pek guut kuäär mɛn thil mi dɔ̱ŋ bɛ lɛ jek mi wëë kɛn cɛ mi wëë chance wä luth ɛ cɛ kuak jek thi̱n. Cɛ rɔ kɔn nɛ kɛ ji̱ Pagak tin ja̱a̱ŋ, tin te Pagak tin ja̱a̱ŋ nuɔɔr kɛ nuɔɔr kɛɛl. So la nööŋ yio̱w thi̱n. Ca ku jiök mɛn bi luäk nɛy ja̱a̱ŋ ɣöö däk kɛm, lät ni ji̱ kɛ jiäk. Bi na kulɛ ben kɛ nɛy gua̱a̱m. Yɛn ni na. Inɔ. Ci kɛm in tämɛ ca kɛm mi ca ji̱ a i̱ ca lɛ go̱r thi̱n ki nɛy lat ruac la nuɔɔrä. Te ni nɛy ti la ja̱a̱ŋ tin ci thia̱a̱c kɛn ti ji̱ kɛm kɛ mɔ kä kulɛ wan. Kɛn kui̱ wut kɛ nɔmɔ. Mɔc ji̱ yio̱w a kɛn ji̱ Pagak. Lat in dɔ̱diɛn cɛ lɛl la cɛ thol na ji̱ wec mëë ci cɛ kɛl ni lɛl cu nɛ kɛl ni cu nɛ kɛ wä gɔny. Nɛ wut ɛmɛ ɛŋa lar mɔ thol na kä ŋa̱r thol kɛ nuɔɔr thol kɛ nɛy ti refugee ka̱n kɛ tɛk kä kɛ mɛ nɛy ti bi ben ɣɔl kɛn kä ta̱a̱ rɛy köö ta̱a̱ ti te kä refugee camp cikɛ jiääk thilɛ kɛ. Ɛn nikɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ ci organization tëë ku ta̱a̱ facilitate mëë cikɛ phase out ci ta̱a̱ lɔ jiääk tet kä aarɛ cɛ naŋ ni asset ni diaal yɛ kä lony cɛ kä wä kɔak. Ci ŋa̱t dit kɛm dɔth baŋ thilɛ ta̱a̱. La nɛ diaal a kɛn ben ɣɔr rɛɛk. So mi bɔn mɛn ben ɣɔl kɛt a cäŋ ciɛ ŋa̱c wi̱i̱ kä ta̱a̱ ɛ ŋäc jɛ ti cieŋ kap ben ŋa̱c mi dee ɣɔl ɛ bɔ wa bi duɔth dhil ŋun thi̱n. So nɔmɔ bee di mi nɛ wä kä UNHCR kɛnɛ World Food. Cu jɔɔc cua nɔmɔ cua warɛgak wä ka̱m raar cua kɛɛl ni ben kap cuɔ̱ŋ. Inɔ. Mɛ cɛ ŋa̱c a kɛɛl ni kap cuɔ̱ŋ yɛ cap la thol na wi̱c. La wëë wäär bɛ göör nyiɛɛt ŋuɛ̈tni ti tiɛn ti kulɛ göör kɛ nyiɛɛt köö ɛn göör nyiɛɛt ca dee päl. Köö nuɔɔri mɛ ŋuan kɛ ku kɛn ko̱r luäŋ ɣöö daap kɛ ro̱o̱diɛn. So mi ci raan ben ŋuɔ̱ɔ̱r ɛ ca ŋuɛ̈t kä ci nyal ŋuɛ̈t dee rɔɔd dhil göör ram mi lɛl ɛn ɣöö ci na dak ci na pen kuën. Dee nyiee kɔn dee dhil kuɛn dhol kɔn. So päth na kam dum ni yɔ mi cɛ na jɛ la gɔr nyiɛt bɛ i̱ käp. Bɛ käp mɛ kɔm ni yäŋ i̱ nyal kɔm ni nööŋ bä nyuur kɛn go̱o̱r ŋa̱t ɛ köö ba kulɛ jɛ la nɛy ti nyuur thiɛk bɛ kɔm tin cɛ jek kä na bɛ käp bɛ naŋ. Run bi gua̱n nyal bɛ jiɛn bɛ kɔm ni wä wil kä jek i̱ yɔw. Bi ji̱ dhöl bikɛ jiɛn köö bɛ nyal päl bɛ naŋ ni kɔm ni bat bɛ puɔ̱ny dhöl bɛ naŋ kä thi̱ji̱n. Bi ji̱ dhöl bikɛ jiɛn ba dhöl wil kɛ yɔw. Inɔ ɛ jɛ lat ɛ lɛt kɛ na inɔn. Wäkɛ mɛ mɛn di̱t dɔŋ dɔ̱ ciek wee gatdɛ jɛn ɛn ciek ɛ dɔaŋ mɛ jɛn gatdɛ nɔmɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi luaŋ bɛ jiök ba ka̱t kɛ bɛ ka̱t ciek kɛ bɛ lath kä ŋa̱t bi raan li̱w kɛ buɔth wanɛ ca ka̱t ca kɛn la ka̱ram. So tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ la̱t i̱ yɔ na jiɛn na wä na kä kaarä. Cɛ nuäär te ɣaar cɛ gɔny. Rom ni jɛn kɛn bäny coordinator. Tin diaal gɛɛt kɛ nuäär kɛn diaal bɛ kul nöŋ bäny gat i̱ ala Amsal. Bi na wä na kä Amsal, bi Amsal jiök na gɔaa bä la wä kɔrun. Bi Amsal nyɔk ni jiök ni ŋak kɛn ŋak ci ben i̱ kɛn gɔny yiɛn kɛ ba na yiɛn ba na duec kɛ duec in di̱i̱t. Bɛ na yian puɔ̱ny jiath duec na. Cɛ na moc buɔ̱ɔ̱r i̱ di̱t mɛ mi na dual i̱ thil ram lɛl a gɔny. Cɛ ku nyuur la ku gat kɛ lɔcdɛ. A ni pay wä. Cɛ liŋ ni cɛ thuɔl. Cɛ na thol i̱ ben dhɔrä kɛ ɣöö dhɔrä bä kuay la pay ɣöth kä kɛm. Te na kɛm nɛy te cä ba̱ny thi̱n la ji̱ dhɔaar in kɔ̱kiɛn. So cɛ wec kɛɛliw ɛ thol na kɛ kua thɛl thɛm kua la thol kua ciek la wä kuɛn kɛ ciek mi pay kuɛn. Mi nyuɔ̱n ɣöö ciaŋ mi jiääk. Ciaŋ mi jiääk. Nɔmɔ yɛn camp chairman te kɔ̱kiɛn go̱o̱rɛ jɛ bia guic ɛ gɔaa. Kä bi raan wä camp chairman bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä lɛ ni ti jiääk tɔ̱ ciötdu international bɛ jiääk kä Nuɔɔr diaal. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ lat ni ɣöö nööŋ capä lat ɛ jiääk kua lät kɔn Salva Kiir bi ji̱n ben ni Salva Kiir nyɔk. Gua̱c ci naar ben tɔ̱ɔ̱k thi̱n kä camp. So cɛ dee gɔaa. Gɔaa ni ɣöö mi thiay ala nɛy tin gɔw tin nhɔakä ɣöö nɛy tëë kɔn i̱ thiay tëë cä lat yɛ kä video lat ɛ pan. Nɛy tëë la thiay kä nɛy kɔn nɛy tëë te kä camp tëë kuay ɣöö support raan thiay bɛ jiɛɛn bɛ wä kä South Sudan nɛy liŋ i̱ ŋak wä Juba i̱ ŋak wä Malakal. Ɛ kä nɛy tin gɔw bikɛ yo̱o̱ ben kɛ gua̱n tɛɛr kɛɛl. Cu ji̱ ram ɔ thiay kä te ji̱ nath. Bi na ku lat jiɛk yɛn buɔ̱ny ku mi̱th in muɔ̱ny muɔ̱ny di kual cam kä kɛm ku lɛ wä mi lɛl rɔ cuɛt thi̱n. Kuk rɔ lueek kuk rɔ ba jacni ku na lɛ li̱w kɛ buɔth ci kɛm cɛ däk piny na rɔ woc thi̱n kɛ ji̱ ci kɛm cɛ thi̱n na. So nɔmɔ cɛ dee gɔaa bi ciötdɛ bɛ jiɛk. Bi ciötdɛ bɛ jiɛk kä kuäär la thuk i̱ yɔ mi kuäär thuk nɛy ti lat jiɛk mëëdan bi kɛn ini mi kä ji̱ mi nɛy tin lo̱k mi wä ŋuan. So mɛ tëkdu bɛ bɛc. Bi tëkdu bɛ tekä danger kɛ ɛn gua̱a̱th ti gua̱n tɛɛr thi̱n. Cieŋ Bol Bo̱o̱th Gatluak ɛmɔ tämɛ. Cäŋ ba woc kä kɛm ɔ ba woc kuäär thilɛ gua̱a̱th bo̱o̱k ɛ jɛ bɛ ta̱a̱. Kɛ ro̱l Gaa-jaak mɔ kɛɛliw thilɛ ram thilɛ kɛ tɛr. Cɛ dee mi wä lar mi da̱a̱n bɛ rɛl kɛ ciök ɛ bɛ wä gua̱a̱th tëë tha̱a̱ŋ da̱a̱n rɔ bɛ kɛn ɛ ca pɛ̈th kɛ pa̱th mi dee näk thi̱n. Kä cɛ dee wä dhɔriɛn kä yɔm kä lo̱ŋ cuk ɛ bɛ gɔaa. Cɛ dee rɛt ji̱ cäŋ thɔ̱ɔ̱c. Cɛ dee wä ro̱l Gaa-jiök, ro̱l Gaa-guaŋ kɛ ro̱l Gaa-jiök, cɛ dee wä ro̱l Cieŋ Ja̱a̱n. Ram mɔ bɛ kul teni. Cɛ dee wä Gambɛl köök ɛn mɛn ku nyiŋ kiɛl yar tin ku la pen ɣöö naŋ bɛl kä Gambɛl ni ɣöö gaat. So ka Gambɛl kɛn diaal. Mɛn dɔ̱ bi raan dɔ̱ ji̱n ciek jɔk dɔ̱ bɛl te cɛ caŋ mi te raar ki wat mi te raar bɛ jiök no̱o̱n gaar Gambɛl bi wän gɔ̱a̱r. So nɛy tɔ̱ yɔ ci ɛ ka̱n kiɛn wä kɛp bi kɛn cual kiɛn naŋ bä ben tax. Kä cäŋ kɛ jiɛk. Lɛlɛ kɛ citizen. Gɔnyɛ na. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Kuay lɛ luäk yɛn camp chairman ti kɔ̱kiɛn kä please be careful. Be careful. Ala dit ki lɛny ɛn daan lapɛ a liŋɛ gɔaa mi larɛ ci tiɛl ci riaŋ kɛnɛ ŋa̱t. Tiɛl ɛ kɔc lɔaac. Ala dun kɛl in jiäki bi lɔcdu kac kɛ bi ŋa̱c in wä rɔŋ ɛ ji̱. So ben in nöŋ mi di̱i̱t. Nɛy diaal ëë kɔn ëë kɔc lo̱ckiɛn ëë tekɛ kɛm tëë kɛr naŋ kɛn tɔ̱tɔ̱ni kä ɣöö cam kɛ nyiŋ nath kä ɣöö latkɛ na jiɛk. So ɛn ta̱mɛ kɛn diaal ri̱wdiɛn kaak cikɛ form ni ben jek ji̱ run da̱ŋ rɛw ti form ben te thi̱n. Ci na ben kä America ɛŋu? Ɛ muc mi käm Kuoth ji̱ kɛ ɣöö ji̱n kɔc lɔcdu ci ɛ go̱r ɛn ɣöö dee duŋ ran kiɛ dee riɛk mi ŋäc ji̱ ɛ riɛk kä gua̱ndɛ dee nyɔk ni ɛ cui̱ni. So kɛ jɛn ku la blessing kä nɛy ti bo̱o̱r mɛ kui̱ lɛn guic nɛy bo̱o̱r tämɛ. Mɛ tekɛ development di̱i̱t mɛ kɔn nɛy te Western world ɣöö ci Kuoth kɛ puɔth kä Kuoth puɔth kɛ ŋu. Ti la kɛn ka lät yiëë ŋa̱t ɛ thuɔɔk ti la yɛn ka nɛn kä social media. Ɛn tämɛ la nɛy ka nɛn ɛ waŋ kɔ kɔn nɛy ti kudiɛn. Tëë wut ɛ wä jiäk cäŋ i̱ thok kä bi̱c thok yiër. Ci rɛc mi di̱i̱t ci thak ɛ nöŋ i̱ thak ɛ rɛc ben yuɔr raar rɛc mi ciɛ lɛm mɛɛth ɛn dee cɛ ɛm ran. Cu puc cu luɔc ni ji̱ yiër kä rɛc mi dee cam. Tɔ̱tɔ̱ ku Kuoth kɛ bless kɛ jɛn raan gɔaa ni wi̱i̱ käp yiër ni gua environment ni mi yi jiäk cam i̱ but kɛ jiäk accident riɛk jiäk ci riɛk duɔɔr bi cuɔr kɛ mɛ mi̱eth cam mɛ bi cam ni bi luɔc yiër bɛ wä. Jiäk kɛ ley dɔɔr mi te riɛk bi kɛn rialikä. Ci ka friendly kɛ ley dɔɔr. Cäŋ i̱ ley raan jiäk ci cɛ bɛ cuɔ̱ŋ bi raan bɛ ni kutdi mi te riɛk bɛ ŋa̱c luakä ni ji̱. Kä mi ci ley raan nɛn rɔ lan da̱r ram mi ca̱r dee lip ci thil mi i̱ ku nɛn kɛ i̱ ciöör ɛ töl dee min cuɔ̱ŋ dɔɔr bi luäŋ ni dee ŋa̱c ni lɛl ni jɛn kulɛ ci camp chairman ti. Ku kɛn ŋäc kɛn ɛ ti na mɛn tekɛ na kä refugee camp riɛk. Kä lɛl kan la thil. So cieŋ kɛ na jiɛk a wut yal Bol Bo̱o̱th Gatluak mi na cieŋ jiɛk alɔŋ kɛn buny. Kɛm tiɛɛr ki̱t ɛ bä jɛn tekɛ ɣöö ca kaat kɛp ɛ gɔlkä. Kɛn ɣöö ca kaat kɛp gɔlkä nɔmɔ mɛ kut na lɛ moc kɛ buɔth di̱i̱t ɔ ba ran pɛr kɛ kaat ɣöö ca kɛp. Inɔ ba wä ŋa kɛp ba wä nöŋ ni raan kä kaat ba lar ɣöö ŋa kɛp. Kä dɔ̱ bɛny raan cieŋ ni dɔ̱ ram ci lɛ li̱w bä ci ciek kɛl cu ben cua jiök ni a kaat kɛp cɔw rɔ kä ci cɔw rɔ li̱w. Ca cɔw rɔ näk ko̱o̱r ko̱o̱r tëë tekɛ jɛ kɔw ŋa̱t jɛ kɔw Sudan. Cu nɛy ɣä complain cu bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ buny. Kɛ ŋu lɛl jɛ köö mi cɛ ŋa̱c ci kɛn ŋa̱c ka̱p cakɔ thuɔ̱k bi ɛ bɛl kulɛ nyɔk ɛ dee raar kɛnɛ kɛm chairman ɔ kua bɛl ɛ kɔak. Köö ŋa̱c jɛ ci na bä ka̱p ba tha̱a̱ŋ nath kulɛ cɛk ɛn ɛ köö bɛ kulɛ te duɔ̱ɔ̱m ɛ ka̱m kɛ bɛl raar kɛ jɛ. Kɛ ni̱n tɔ̱ bi kɛn ka̱p cu ŋuɔ̱k i̱ ka̱p thuɔ̱k. So nɛ kɔn tekɛ Ethiopia cuc kɛ lɔ̱k mɛn cuc kɛ mɛn no̱ŋ cuɔ̱c kɛ kɛm chairman ti uneducated, ti thil yiëë kä ɣöö dee raan community dee nhɔk ti bäk kɛ dup ti gööl. Ɛnɔ. Wut ɛmɔ ɛ wut mi jiääk. So ram mi ci ram ɛmɔ bia ti̱i̱t ɛ gɔaa yɛ nuɔɔrä kä cua nyɔk kueny mi jɔɔc cia te chance cia luaŋ ɛ wuɔc. Ɛnɔ cua ram mi ci jɛ cua nyɔk kueny. Kɛ ɣöö cɛ kɛ yo̱ päl bä mɛ Christian ti mëëdan ɛ Christian. So kɛ ɣöö bɛ wä ɛn gua̱a̱th mɔ ca jiök ji̱ bapä jɔɔni ji̱n ber pal kä nɛy so kuoth anɛ mɛ tëë baŋ. Ba wi̱cdɛ ben kɛp ŋa̱t lɛl ca wi̱cdɛ mut cɛ Christian ti päl kɛ ɣöö bɛ kuäär jek. Ja bapä Jɔ̱ɔ̱n mɛn tɛmɛ ruac kɔn. Tëë bapä Jɔ̱ɔ̱n jälɛ ɣä göök diaal. Lo̱k ni mi ci na dee kac nhial a ya dee woc bɛ riŋ kä larɛ. Kä wut in gat duɔl kɔr yiaam bɛ jiök gör kɛ woc kɛ bɛ rɔ ruɔk kɛ thɔc bɛ wä kä ji̱ wal diaal ŋuuni inɔ gaŋ rɔ kɛ kä jiök ji̱ bapä Jɔ̱ɔ̱n pal kä bɛ ji̱ luaak Kuɔth ben cɔl bä. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ rik. Kɛ rik. Cɛy-tan mi gaŋ rɔɔdu jɛ cɛy-tan ɛ di̱i̱t lɔc. Cɛ kɛ la wi̱i̱ a result la kɔk diaal la wi̱i̱ a naŋ. Gɔaa ni ɣöö gaŋ rɔɔdu Kuoth Nhial kä gɔaa ni ɣöö gaŋ rɔɔdu kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Inɔ so nɔmɔ dee lar yɛn kɛm chairman di kɔ̱kiɛn wuni. Rial ta̱a̱ kä ala mi̱eth ci di̱t ni mɛn jiäk kɛ gua̱a̱th di̱i̱t i̱ bi duɔ̱ɔ̱r cu jiäk bi cu kuɛn mɛn bi nɛmɛ tɛn nɔ. But gɔaa ni mi̱eth mi tɔt mi cam mi kä bɛ tekɛ long time kɛn mi jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Köö mi jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔaa wala i̱ wa jiäk ɛmɛ gatdu. Cu tin mac inɛ ɣän na wi̱i̱ ji̱kiɛn so bikɛ ɛn kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ cäŋ i̱ duundɛ a liaak wal dee nyiŋ diaal dee kɛ riaar kɛ kɛɛl kɛ ji̱. Köö kɛ nyiŋ cɛy-tan bi cɛy-tan bɛ nyiŋ luɔc jɔk. But Kuoth cɛ mi yɛ ka̱m cɛ tɛt. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn wut yal Bol Bo̱o̱th Gatluak tiɛtdɛ yɛ gɔaa. Tiɛtdɛ yɛ gɔaa ram rɛwdɛ mɛ dɔ̱ dee te thi̱n ɣän kɛm tɔ̱tɔ̱. So cua nyɔk go̱r. Ram mi thil lɔc cua go̱r, ram te ŋi̱eth kɛ diɛw mi te wi̱cdɛ kɛ diɛw cua go̱r kɛ mi wee musuliya wee jek bɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ bɛ mat kɛ i̱ ber buɔt mi ca muɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cam bɛ wä thi̱n. Kɛ jiɛk wecdɛ nɔmɔ kɛn ɣöö dɔ̱ ram mi thil gɔl gɔl in duɔ̱ɔ̱r wen. So bɛ jɔɔc bɛ na kɔak. Kɛ bath bɛ kac kui̱. Kɛ jɛn go̱o̱r kɛ bä ɛn ɣöö kɛm chairman ba dhil tiath kä Ethiopia ba na kulɛ cieŋ jiɛk buny. Ba na yan ba na lɛl di. Cɛ mëëdan tëëkɛ kɛl mëë witness bä. Tëë nɛy di yua nööŋ nɛy di thɛt tu yua kɛ pinydu dɔ̱ cian liŋ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn yɛn ji̱ Western world. Kɛ ɣöö ti diaal la lat bä kä social media sometime. Cua nɛy ti thɛt tu yua kɛ pinydu ka bä ti mɛn ji̱ Wä ni 40 something cua mɛn bɛ lony mëë ca bun guic bɛr a ci buny ben wä kä mɛn dee kä buny federal cua mɛn luɔc jɔk te den gaat cua wuni nööŋ dhɔl tiɛni. Inɔ te gaat Nasir thin kɛ tha̱a̱ŋ nath bä kä Wulaŋ ila gaat jiök in general te gaat Gaaguaŋ mi te wut mi di̱i̱ni yal tuut ila kɛn a cɔl tuut Nyadiɛp ti thin wut cɛk cɛk te puɔ̱ny ciw ciw nɛn jɛn kula diɛɛdiɛn. Cua nööŋ ni kar cal cu nɛy ben jek a nɛy yiɛn jɛn kɛm chairman mɛ kɛ duŋ kɛ latdä kɛ UNHCR la nɛy wiaa rom. Kual kɛ bɛl bä bɛl kɛ bä kɛ jal luɔc kɛ ni kɛ store kɛ la na mɛn la ben wiɛɛ la kɛn ben wiɛɛ kudä. Guan ca jiök thin ya kan kun kɛ bi kɛn min jek wi̱i̱ computer bi ben wiɛɛ la lɔcda jiɛk alɔŋ. Cu lɔcdi waŋ yɔ mɛ ran nɛn bɛ jiök ti ŋuan ti jiök ni ɛ kaap ni ɛ kat bɛ jiök luɔc ni jɔk ɛ kat wa nɛn defend dee dhin ni ŋuan kɛp. Ba ŋɔak bɛ wä jɔɔc kual ni ba läŋ bɛ lo̱k ba luɔc ni luaak kä ŋa̱t cu kɛn yu nyiir kɛn camp coordinator. Inɔ cu nɛy tɔ̱ nɛy wä jek nɛy wä yɔ a yiɛn nɛy di 32. A bi dhol kɛl yu yiëëd a ben jiɛn ji̱ kar cal a dhol tɔt. Nööŋ kä niŋ kɛ ɣöö lɛl ŋa̱t mëë camp chairman ti la nuɔɔr mëë kɛn lar kɛn nɛy ti tini kä ci kɛn nɛy näk raan kä nɛy ti ŋuan ɛn tɔt dee naŋ luaak in diaal mɛ dhol tiɛni. Cua camp chairman ma rɛc kɛ kɛ camp chairman wee ba wä wut bɛ tiɛw. Ɛnɔ mi diɛw jɛ wut buli ca biɛr na thok. Cu wä cu ben cu wut ciɛ waw mi cɔal Lam Car mi secretary cu wä ba wä. Cu wut Gaa-jiök mi dɔ̱diɛn mi lɛt cɛ Lam Car cɛ mi jɛ la food security kä kɛ. Wut dhol Gaa-jiök mɔ jɛn kula secretary cu kɛn sacrifice kɛn wä bi nɛy wä cu kɛn ben ca cua yiɛn kɛ na kɛl ba bɛ lony ni kɛ dhɔl kɛl. Cua ku bɛ lony gööl la nɛy tɔ̱ lony ba nɛy tɔ̱ lony. Inɔ lony kɛ ni kɛ yio̱w. Nɔmɔ jɛn ciaŋ gɔaa kɛ ji̱ raan mi yakɛ nɛ ku gɔaa ni ɣöö mi thil yi luaŋ ji̱ naŋ yɛn kä kɛɛl. Cu agree i̱ köö ca i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kä mëë nööŋ kɛ jɛ ŋu ɣöö ca ci bɛr kɛ jiök wuni kap ni yio̱w ti duɔth ci kɛn yio̱w lɔk. Kɛ ŋäc kɛnɛ kɛ nuɔɔr. Kɛn ben diɛn jiɛn ɛ kulɛ ben gɔw kɛ dho̱li kɛ ɣöö cikɛ rɔ ben jakä nɛy ti ci macuer kä politic kä kɛ nɛy ti di̱t ruackɛ. So kɛn gaat dee kɔn gua̱n di̱t dee kɛ ben cuuc dee gua̱n di̱t rɔ jakä ram mi di̱t riɛŋ mëë pɛlɛ dee gaat dee rɔ jakä nɛy tiɛni. So dee luk dee ŋa̱a̱ŋ bɛ wä kä ɣöö dee baŋ mi kac dee lɛl ɛ thuɔ̱k cikɛ raan i̱ cikɛ bar näk ɛ puc. Kä näk bɛr naan i̱ ciaŋ. Kɛ refugee camp piny du ca kɛp. Ɛ jɛn mɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ jɛn kuan luäk yɛ kä ɣöö camp chairman mi kuany yɛ raan a la kuany kɛ community Nuɔɔri a cɛ camp chairman kuany buɔ̱ny kɛ ɣöö buɔ̱ny la nööŋ ram mɛn te ni jɔk ram mi gua̱n tɛɛr kɛ liw juɔ̱r mi cia ruac kɛ thokdɛ ji̱ diaal te duundiɛn gath. Mi ram mi cia ruac kɛ thokdɛ la ci yɛn thokdun liŋ la kä cia nhök ɣöö kuany yɛ raan mɛn bia muthul kä yɛ la wia kuany ram mɛn jɔk kä yɛ. Bɛ kulɛ bɛ lɛl la jɛ la kuäär kɛ ɣöö thöm bɛ ri̱t ba jiök ni lɛl ni mɛn ɣɔɔ lɛl ri̱t ni. Cieŋ gat amɛ mɛ te kulɛ wanɛ riɛt ni thurbil. Buɔ̱ny. Thilɛ thok ruac yɛ jɛ mɛn dee buɔ̱ny kulɛ dual dɔ̱ bɛ lɛ ɣöö go̱ny gua̱a̱r diɛn kui̱ thok liŋ li̱th jɛn thok nuɔɔrä. Ɛn riɛt kɛ ni thurbil mɛ mɛ buɔ̱ny ku muɔ̱ny mac ku te gɛr gɛr mac ɛn te la wɛ a käm raar bɛ na dee nak yɛ ji̱ kɛm ca mac ku ŋa̱c ɛ kɛm kɛɛliw ku buɔ̱ny wee rɔm baŋ thi̱n kä ca duɔɔr ŋa̱c mɛ ji̱ UN. Ku buɔ̱ny ram thi̱n ni kɛ ɣöö ti tɔɔt ti ka̱n kɛ cieŋ kɛl bɛ ɛn a bɛ la ɣöö ba kɛ ba naŋ thi̱n kɛ ca criminal ram mi tekɛ mac jiɛ wec kun a dɛt jiɛ wec mi kɛm mi refugee camp so riɛk. Kä beni kɛn kui̱c duɔ̱ɔ̱r kä. Kɛ ɣöö kɛn ɛ gɔ̱a̱r thil mi cɛ ŋa̱c kä tin lɛr ro̱diɛn. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn wuni kɔn nuɔɔr weakness dan canɛ ŋa̱c. Canɛ ŋa̱c ɛ kɔn ca kuny raan ɛ gua̱n tɛɛr ram mi kuany gua̱n tɛɛr banɛ ri jak ba jiö ci nɛ go̱r ci jɛn our representative kɛ ɣöö ji̱n lɛ na kɛ ɣöö ram raan la rɔ kuny raan ɛ ji̱n ram bi wä ruac. Cieŋ kɛl wi̱i̱ te riɛk bi cu ŋa̱c in lät ɛ ji̱n. Ci nɛy raan go̱o̱r bi nɛy raan lɔ kuany raan cäŋ ciɛ mi bäny wä nööŋ la yɛ bäny lɛ bi nhɔk lɔŋ kä dɔ̱k kuany yɛn bia lɔk bia ŋa̱c yɛn wä yɛ te mi bäny nɛn mi bɛ lɛt kä yɛ yɛn nɛy tin te kä kɛmni. Ethiopia. Kɛ ɣöö buny kɛ cuäär. Tin lɛt kä kɛmni. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö be strong on that. Ani bia te mal. Bye bye.